अहनबदा मरोइबा पाव रिक्रूटमेंट लोइरबा इंडियन आर्मी के एस्पिरेंट सिंह अग्निपथ जॉइन तौरो हाइरकपदगी इरांग हौख्रे वुसु एसोसिएशन ऑफ मणिपुर बो अनि थोकबगुम उहलिबा असे लाइबक थीबनी हाइना वुसु एसोसिएशन ऑफ मणिपुर एडोक कमिटी के चेयरमैन के.एस. गोजेंद्रो न फोंदोख्रे खुरुमजरी पोनी टीवी न संदोकसबा मणिपुरी पाउ मियंग ताबिरिबा सेंगबो जयश्री नतराम न उक्सरी हौजेक पाउ संदोक न पिजरी इंग्लिशिंग अनिगा कुनमाथोइदा रिक्रूट तौखिबा इंडियन आर्मी ngarang cancellation तौख्रे एस्पिरेंट सिंगे फिजिकल मेडिकल पुलिस वेरिफिकेशन पुंगलोइ लोइरबा मतुंगदा अग्निपथ ओइना जॉइन तौरो हाइना फोंदोरखिबा अदु याबा ngamloi हाइना एग्जाम अदुदा सरुक याखिबा एस्पिरेंट अमना फोंदोख्रे वाफम असिंग असि निटेपाइ चुथेक्ता लैबा बीजेपी के ऑफिस ममांगदा थवोंग अदुबु यानिंगदबा उतुना सथकिबा रैली अमदा सरुक याखिबा एस्पिरेंट अमना फोंदोखिबनी महांगना मखा तारदुना इंग्लिशिंग अनिगा कुनमाथोइगे मार्च थादगी हौदुना इंडियन आर्मी लौनबगी दमक प्रोसेस सथकी कॉमन एंट्रेंस एग्जाम के लिस्ट थोकलबा मतुंगदा कोविड लाकपदगी लेखि अदुबु फिजिकल टेस्ट मेडिकल एग्जाम पुलिस वेरिफिकेशन लोइदुना 90% प्रोसेस लोइरबा मतुंगदा हौजिक बीजेपी ना पाइखलकलिबा अग्निपथ स्कीम असिदा ओइना जॉइन तौरो हाइना प्रोसेस अदु कैंसल सटके मसिना मरम ओइरगा ओडिशादा एस्पिरेंट अमा थौरी यानदुना सिबा यावख्रे मरम असिना प्रोसेस असे कैंसल तौबिगनो हाइना फोंदोखे एग्जाम 2021 की मार्च की डेट 10 दगिना 20 बुक चथरागा अप्रैल की 25 दा सी लिस्ट को अब मतुंगदा मोइना कोविड लाकपदगी एग्जाम जे जेथोकिबनी कोई प्रोसेस से केंद्र थंगी अदुगा कोइना की इंडियन आर्मी की प्रोसेस दा मेडिकल फिजिकल अदगी पुलिस वेरिफिकेशन डीसी टीआरसी वेरिफिकेशन लोइरबने 90% मुक्ति लोइरबने इंडियन आर्मी की कोई प्रोसेस दा 2021 दगी नमक पुदुना हजिक 2022 की हजिक जुन सिबों नंबर ला अग्निपथ स्कीम जे लाकपदगी अखोइगी लैबा एग्जाम नंजलिबदो कैंसल चले अग्निपथ स्कीम दा ओइना जॉइन तौबिरोला यूथ सिंजे हायरबने अखोइ ममागी एस्पिरेंट अखोइ नॉर्थ ईस्ट की ओइना इंडिया ऑल इंडिया की ओइना मफम अतोपा ओडिशा दगी 21 इयर्स अमा डेट 16 दसी की वेडनेसडे नुमिता सान औरियालागा किचन चतुकी मरम होइना अदुना यारंगे अखोइ किचन तौबिगनो अखोइगी एग्जाम जे तौबियो हाइजेनिंग अदुगा लैलिबा अखोइगी बीजेएमवाई की ऑफिस ममांगदा अखोइ मोइ पेमेंट लेदे मणिपुर का मरी लेनद्रबा सर्विस लेख्रबा सानरोय कया सीनियर प्लेयर नि हाइदुना खोमजिलगा हुसु एसोसिएशन ऑफ मणिपुर बो अनि थोपगम उहलिबा असे लाइबक थीबनी हाइना हुसु एसोसिएशन ऑफ मणिपुर एडोक कमिटी के चेयरमैन के.एस. गोजेंद्रो न फोंदोख्रे ngasi Manipur Press Club ta pangthokpa pauni singa unaba amada mahangna makha taraduna miyamda Wushu Association of Manipur ge founder secretary Biramani na yastagi natraga atopa site tagi lakhiba association ge audited statement register department ta sahi kuntra hena submit tawramdaba sahi kuntra mikhal pangthoktabida mahakna secretary amuk oi president amuk oi tawduna kusi rasida mahaki lanai business amagom tawduna lakhi haina phongdoki इंग्लिशिंग अमगा चमापन मरफुद्रा तरुक दिसंबर की तांग तरा मापंदा सनरोई सिंगे इंटरेस्ट नतबा अरानबा थबक कया तौरंबगा मरी लेनना बीरमनी मसामक अमुक हन्ना वुशुगे फम पाइजररोय वुशुगी कोचिंग तौजररोय हाइना पोंगनाफम पाउसेदा फोंदोखिबा लेख्रबनी हाइरि महाकना मेडल फंगलख्रबा महिरोय कयादगी फावबा पैसा लौनबा होनरंबा मिशक अमनी महाकुंबा मियोय अमगे वुशुगे सनरोय सिंग अमदी ममा मपा ओइबे सिंगना लाबना लेबियो हाइना फोंदोखे मुकालमदा प्लेयर ओइखिबा फोर्स ता यावखिबा आर्मी दा यावखिबा अतोप मणिपुर की लेहाउका मरी लेनद्रबा प्लेयर सिंग कोक्सलगा मांगना सीनियर प्लेयर ने आइदुना मतम युना चिरो तौदुना मांग खबै खरा सारिबा से सीनियर प्लेयर सिंग न सुम मुकालम सानरिबा सिंग न सुम भावता बियु अमसुम माकी विम्स ता चत्तनबा आराम अपील तौजगे ngasi asigumba तंगदू लेता दबा वुसु की छात्र प्लेयर सिंग मांगनबा सिलिबा थोंग सिंग असे मतम सुपदा मियामना महाक्सी मंगोंदगी चिक्सिनसी अमसुम प्लेयर सिंगना मंगोंदगी चिक्सिनसी
Churachandpur district ke Ngathal village da Myanmar macha khara leire haiba akangnaba pau ama phangbadagi Churachandpur district police ke team amana Churachandpur district ke SP Shivanand ge leching makhada ngarang ayu pung 5 dagi Nipanga minute kuntra fawba yumthong khuding thiba humba ke thabak sathabaga loinana New Lanka Bal Bank dagi miyoi nifu baragi yum amadagi fagat pangangkhre hairi Hairiba mafam asigi atopa asanba yum amadana Myanmar macha nupa 12 nupi 13 amadi angang nipan fagat khre hairi Makoida ka salamba yumbu aduna baichunga chahi yangkai nipan masamak Myanmar dagi Mizoram dagi Englishing amaga jamapan marfu tarukta lakibani amadi Mizoram dagi Churachandpur da Englishing aniga tara humdoida amuk lakibani haiba khangbangamki tungda amuk Myanmar macha ahum gauchingko Bank New Lanka gi New Bazar da pochai yonduna lai haiba khanglakpadagi amuk fagat pangamki Haujik Pawda Myanmar macha ponna marfu fagat pangamkhre hairi Phagalaba miyoi sing asige makhata na thijinnaba FIR ama file tawkibaga loinana Chief Judicial Magistrate ki mamangda puthoklagani hairi Manipur ki Chief Minister N Biren Singh na ngasi CM Secretariat ta Mixed Martial Art MMA da National Medal Laureate Kraba Sanaroi Singh opaga loinana makhoibu sel gi mana piduna pungning thawatkhre Handaki Madhya Pradesh ta pangthokhiba mangashiba Mixed Martial Art India National Championship ta medal laurak kraba sanaroi sing adude batangweight ta Michael Robai amadi Sangsui Jimik featherweight ta Besi Arije amadi Phaijoibam Niranjan Singh ni hairiba sanaroi sing ase handaki MMA Championship ta gold medal laurak krabani hari makhoibu opagi thoram aduda karong SG MLA J Kumo Sasu Saruyake Satpa Singhe achoba kumai ama oiriba Rathayata kumaina lakpada lamdam asida lairiba miyoi singna lai khuramba lakpada ayet apan laitanaba ngasi speaker amasong ya school kendra gi MLA oiriba thoksom Saitrapataki leseng makhada Shri Govinda Jege akoibada miyoi chama hena saruk yaduna sitpaseng bagi thabak sathakre sitpaseng bagi thoram aduda ya school kendra ward number 19 ge municipal council ge mikhalda mirep oigadoriba thongam Govind saruk yake Bisnupur district ke Nasauda Nauna Sava market set amade Gopal Dev Recreation Center ngasi RD NPR Minister Y Khemsan Works and Yes Minister Govindas Konthozam amadi MLA S Prem Chandrana mathang sitna Chief Guest President Guest of Honor oiduna sangaduna miyam da khusinakre Thauram aduda Chief Guest ki warol piraduna Y Khemsana lamdam sigi miyamna matik chaba mihut khanduna kendra asigi bot singna Kahal lakpagi miyambu thagatke loinana lagliba panchayat mikhaldaso wakal manaba dalda mihot khanbira o hai ke amadi ngasi sariba laisang asina lamdam asige miyambu nada yektana lehan bisheno aduga kaithelge phibam phagatpa oireshano haina phongdokhe election si mangda tarun lege September last week ta soin tawani adana mamangda thada behoda BJP na thada behoda sindura na kulak thada ga asoba mai papa ko miro aisu ananta thakta naso di pradasi kita ta bishebu ke te kita ta mate pangse ga ga election jari jari Tungda Minister Govindas na Pradhan Mantri na Bharat po amata oina punchilaga piriba mage Man Ki Baat Kendra Sinba Thungna Mandal gi President Tanaraga Mapang Khuding Miyam na tahan naba honagani haike 14 Finance Commission gi makhada sariba market set ase yanaba yaudrabadi matam sana loiduna miyam da sinarang badabani adubu matungda di sakwa tharang tawbada ayet apan pibigano haike loinana sariba market asina lamdam sige semilonda kharadi mateng oidagani aduga Mage Fandagi Sariba Gopal Dev Asina Miyambo Nada Yektana Laiba Ishoda Taunishi Haike Man Ki Baat Haibasi Bharat da Laiba si Noina Pulsil Hairaga Pik na Tasil Matunda
भारत की प्रधानमंत्री वैभव श्री नरेंद्र मोदी जी ने भारत के लिए प्रजा मी कोटी चाम कुंठा तक सिदा पाउजे लसीबी बने अदना अकोई जी मंडल की प्रेसिडेंट ताना जरे हैगा बुट खुद मकी मन की बात से रोटेशन में कोई काम ना वही प्रोग्राम हम सो कोई पांखो न करन ngasi sauram aduda nasau GP ge pradhan N Jadu member sing amadi local leaders sing su saruk yakhe climate change amadi environment sustainability haiba hiramda nominini ki oiba national seminar ama ngasi wabagai da laiba Polestar College da hokdokre seminar asi Polestar College Sianglam amadi Directorate of Environment and Climate Change Government of Manipur ga khushanaduna sinbani hairi Padmasri Guru Maishnam Amubi Singhi Yankairak Suba Laikidabagi Kumon Ngase Manipur Zagoi Maru Complex the Pangtokre Thauram Aduda Saruk Yaraduna MP Laisemba Sana Zaubana Gurugi Mitam Maikum Hangdoke Guru Maishnam Amubi Singh Manipuri Classical Amadi Naitom Saba Zagoige Lamda Toydok Hendok na Singthaningai Oraba Oja Amani Uripok SCG MLA KS Raghumani Singh Padmasri Elam Indira Devi Amadi Atai Masak Nairaba Oza Singh Amadi Satra Singh Su Thauram Adu da Saruk Yakhe Paugi Marakta na ten break amatang logzari UGC na approved Tauraba Sivalik Institute of Paramedical Technology Chandigarh CPET Amadi Saraswati Group of College da Nursing Paramedical Pharmacy Physiotherapy na Jingba Tambiningba Singna admission Taubiba Yaragani offer Tauzariba courses Sing Adudi Nursing da Paramedical da Pharmacy da Amadi Physiotherapy da courses Sing asi Tambiningba Singna installment basis da fee thiba yabagi khudong chabasu pizari loinana nupa amasung nupi gi separate hostel facility su laigani amadi tamba loiraba matung 100% job placement su pizagani akaknaba set ni last date of admission na July 31st ni akopa marol gi damak ekhoi gi mobile number 9915337280 amadi 9501189248 ta call tawiro Break matung da mayam butaram nausari makataba pau pizari handak long leptana chubadagi National Highway number 37 Impal Jiribam lambi ase chingning khaibana maram oiraga pochai puduna chaliba tata gari sing ngasi matam kayage mamangdagi satpa yadana leire lambi yadabana maram oiraga satpa yadana leiriba tata driver sing da All Jiribam Road Transport Driver Union na chana thakna ba polam sing yenthokre ngasi pochai yenthokpa asiga mari leinana All Jiribam Road Transport Driver Union ge General Secretary L Maniton Singh na ngasi All Jiribam Road Transport Driver Union na matang koina lambi chatpa yadabana maram oiraga leiriba tata driver sing da chana thakna ba polam yenthokpa asiga loinana Manipur lengak amadi NSIDCL na chatpa yadana leiriba lambi asi chatpa yana ba sembi bada All Jiribam Road Transport Driver Union na yamna nungai haina phongdokhe loinana haujik tata driver singna lambi da yamna wana leiriba asi ubiraga atuba matamda lambi asi sembinaba haina phongdokhe tam kuina pandun lambi yakta ba maram orga len saina maram orga lambi yakta leiba gari sigi mda da namangta koina angamba mating pamga loinana khoi lambi da ene suggestion amadi Manipur government na kaina honabina sengotpa hobirei adubu driver isna amadi driver nei ma kadigi hanna thagachari loina athuba matamda hojik sembalo sandriba lambi panduna leiba gari singi athuba matamda satpa yanarbagi namangta atuma mutunda simje bihane ne sajike mafam daigari anik driver isna using awa bana maram warega hojik lambi da nongdun samangta amna wana khangdan lari si Manipur government na atuma mutunda mieng chambi haina media tongda
Masiga mari lainana All Jirebam Road Transport Driver Union ge Vice President S Pratap Maitai na haikibada National Highway 37 Impal Jirebam lambi pi kraba kaifundai hairiba mafam asida June ge tang tara nipandagi landslide tawduna leiba asi Madam Oidaga National Highway 37 asida cheliba gari sing asi fawa chatpangamdana leiri ngasiga tharga numit 13 ni suraba fawada NSIDCL na masida yamna thawa sabidaba ase Manipur ge praja ama oina aduk matik nungaijade aduga hairiba lambi ase athuba matamda sambiduna driver singna chatpada awaba mayoknariba sing ase phan binaba haina haijake National Highway Untratet Impal Jiri lambi pikraba kaifunda hairiba area asida landslide tungi tang train pandagi landslide ta dunu leiba si National Highway asida cheliba gari sing ngasi bawda chappa ngamduna leiri adu ngasiga tharga numit 13 ni suro phawada NSIDCL na masida jamna haibadi kiyar se Manipur ki parja ama oina akoina lamda masigi anga mathop singi mafamda wakachari Laibak thiba thakdok amada Sandel district ki manung chanba salon khulda ngasi ayopong mga taba matamda yum ama maina tumna sakre Thakdok aduda tha kharagi mamangda leiba car amaso mai chakpada yaukre hairi adubo asok apan yaubagi paudi leitre mai asi electric shock circuit tagi haurakpani hairi mafam aduda leiba Assam Rifles ka loinana kunja singna mai adu muthatnaba kanna honaki hairi Haukiba Jungi tang kun mari dagi kun taruk fawba salsa Gayanat Vidyapat High School Jaipalguri, West Bengal da pangthokiba taramatoi shuba South Asian Asiara Karate Championship 2022 da Kyoko Sinkai Karate Association Manipur kamgi mahut sinduna All India Kyoko Sinkai Karate Federation AIKKF ki Indian team da saruk yarubada Masungam Horamna KG humpumanga hundrage category da bronze medal fangke amadi Hongam Sang Singphang na KG Yankai Manga Humpogi category da quarter final sangduna abhava performance utki aduga team adubo Kyosi CI Prem Chandra Singh na lamjingduna saruk yaki haina kamgi secretary publicity and propaganda kaisham Joy Prakash Maitai na thadorapa cherol asina hairi Sub Deputy Collector Tulihal Impal East Court ke demarcation case number 8/SDC/IE Tulihal 2022 na maram Oiduna Mari Lainaba Mioi Singda petitioner Singna Tharakpa Darkhas ki matung inna Ajad Golai dagina Kaitel Manbi Fawbagi Manungda Lambi ki nakal animakta leiriba Mioi Singna Lakliba Jungi Tangkun Mapangi Ayupung Mapantaba Matamda Court Asigi Phil Staff Singh Nongpok Ningthau Youth Association ki President Top Singtha Youth Club ki Secretary Laimanai Youth Club Yaripo ki Secretary Integrated Youth Development Organization ki President The Chingai People's Club Ningthongnai ki Secretary Jangam Dabi Muhammad Club ki Games and Sports Secretary Ningthongnai Youth Organization ki General Secretary Nongai Pokpe Youth and Sporting Club Yaripo ki General Secretary Amadi Social Development Union Kairangkhong Ningthongnai na Sport Inquiry lakani haina khangalakli Maram asina mari lainaba mioi singna isa ge ingkol lophongge che chang singa loinana sporta matam chana lairamnaba haibaga loinana karigomba sporta lairamdaba tarabadi lam amadi ingkol mapu yaudana thabak makha chathagani amadi makha taba complaint loroi haina cherol asida pali Manipur asi tongan ba purok kaya na punna Kundami na lamdam amani mafam ase Indian subcontinent sing Southeast Asia amadi nongpok langgi sathok sasin tawba gateway ama oina ariba matamdagi oiduna lagli masina maram oiduna Manipur ase mapalamgi leibak kayaga nata samnaduna itinfam oiduna laki masidagi topa ina khunba nat kaya so lamdam sida sapong laki haina Mahiroi Loop Tarok Amsu Desam KSA MSF Amadi Shuki President Singna Amata Oina Kuyek Piduna Tadorakpa Cherol Amana Hairi Cherol Aduna Makhatar Aduna Southeast Asian Laibak Singe Natki Oiba Machang Sing Lamdam Asida Mami Tabata Natana Nongchok Haram Rom Dagi Hindu Culture Sing Southeast Asian Gen Nat Machang Sing Amadi Yalahongai Dagi Lejarak Laba Nat Sing Punsinduna Cultural Syncretization ge process kaya tawduna top cultural tradition sing lamdam sida uba fangle hain hairi
Malemgi phambak thakta Manipurna performing arts sport amadi culture da achowa fida ama kanduna leire MUC da Manipur gi lejari ba top topa na sing asiga mari leinana amadi tongan ba subject sing loan amadi mayek sing research taunana ba tongan ba department kaya so hangdok pagi mathok taba lagle Manipur University of Culture bo Central University ohen bina ba laingak na taksin bina ba mahiroi lop taruk na thadorok ba cherola sinapali Aroi bada maru oiba pau amuhanna Recruitment lawyer by Indian Army gi experiencing Agnipat ta join tawro hairakpadagi irang hokre Amadi Wusu Association of Manipur bo ani thokpagum uhaliba ase laibak thibani haina Wusu Association of Manipur ad hoc committee gi chairman KS Gozendrona Fongdokre Huziki oina poniti bina sadok sabab Manipuri Paulo Sinjare miyang tabire basengbo amukhana kurumjare